gayrı hükmümdür. Bunca netameli mesele var iken baş hatunluğun devam edemez. Bu sebep ile buyruğumdur. Seni baş hatunluktan azlettim. Kararlarınızı sorgulamak haddim değildir sultanım. Lakin Seferiye Hatun'un hastalığı malumunuzdur. Gevher ise tecrübesizdir. Bu vaziyette baş hatun kim olacak? Ben tedbirimi evvelinden almıştım zati. Gölgesi öyle büyük biri gelecek ki o makamı layıkıyla dolduracak.